Kardom, pini Hills Time Karbi Anglong abirta thanji abang neli Sami Rupjilin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik tha. 25 Nilip keparlo so-arlo chingrumsi Nilip Women FC pu amen chi-irponsi pini Sangti Hidi along kechengsi kachepate along Nilip Women FC atum haidet. Karbi Anglong District Mahila Congress Office along District Mahila Amei pini kangnipon. हमारे यहाँ पधारे अमित शाह जी। कई सदियों से यहाँ पे कार्बी आंगलोंग में जो आंदोलन चल रहा है आर्टिकल 244 के बारे में, कई कार्बी आंगलोंग में कई दूर दराज से लोग आए कि इसी उम्मीद में कि आर्टिकल 244 के बारे में उन्हें कुछ नया सुनने को मिले, पर उन्होंने इस बात का कोई जिक्र ही नहीं किया। इसके बारे में आप कांग्रेस के पार्टी की तरफ से आप कुछ क्या कहना चाहेंगे? देखिए, अमित शाह जी कार्बी आंगलोंग आए और उनकी सरकार अभी दिल्ली में है, सेंट्रल गवर्नमेंट में। उनको कुछ बोलना चाहिए था, पर भारतीय जनता पार्टी के खून में, भारतीय जनता पार्टी का डीएनए ही धोखा है। उन्होंने पूरे देश को धोखा दिया, उन्होंने आसाम के लोगों को धोखा दिया। तो अमित शाह जी से हम ये कैसे उम्मीद कर सकते थे कि वो कार्बी आंगलोंग के लोगों की समस्या की बात करेंगे, क्योंकि उनका काम ही है झूठ बोलना, झूठ बोलकर वोट लेना और चुनाव के बाद सब वादों को भूल जाना। यही बीजेपी की हमेशा परंपरा रही है। तो अगला इलेक्शन में अगर आप कांग्रेस पार्टी अगर रूल करे तो आप इसके बारे में कुछ सोचेंगे? कि ये जो डिमांड है 244 का कार्बी आंगलोंग, ये बहुत पुराना डिमांड है, ये आज का नहीं है। और इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को लागू करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को जरूरत है। पर जो डिमांड है वो काफ़ी लोगों ने हमें यहाँ बोला यात्रा के वक्त, और मैं ज़रूर ये लिख के जितेंद्र सिंह जी को दूंगी। और मेरा विश्वास है कि जो भी निर्णय लेंगे हम कार्बी आंगलोंग के लोगों के साथ बैठ के लेंगे। और ये मैटर जो है ये सेंसिटिव मैटर है, और मैं यहाँ खड़े होकर मैं नहीं बोल सकती कि होगा कि नहीं होगा, पर मेरा विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी इसको कंसिडर करेगी, क्योंकि ये बहुत पुराना डिमांड है। तरुण गोगोई जी के टाइम पे भी यही डिमांड था। तो हम ये लिख के लेकर हम एआईसीसी तक जरूर पहुँचाएंगे। यानी इस बार आप लोग का इलेक्शन में कितना आसन आप लोग? ये देखिए, तय है, महाजोट जो हुआ है, 101 सीट्स हमारे इंटरनल सर्वे में है। अब टिकट डिस्ट्रीब्यूशन पे डिपेंड करेगा जो AICC on the basis of survey करेगी। पर प्लीज़ विश्वास करें मेरा, हम 11 तारीख से आज तक हम यात्रा कर रहे हैं, आज लास्ट डे है। लोग एक परिवर्तन चाह रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने 90% जो वादा किया था वो पूरा नहीं कर पाई। So people of Assam want a change and we'll give them a change. अब इस बार कैंडिडेट जो दिया जाएगा, उसमें आप candidate very simple. कि सुष्मिता देव को क्या पसंद है या इनको क्या पसंद है, वो मैटर नहीं करेगा। जनता को कौन पसंद है, AICC independent consultant के माध्यम से उन्होंने सर्वे किया है और सर्वे में जो भी आगे रहेगा, मेहनत करने की ज़रूरत है और मेरा विश्वास है कि महिला कांग्रेस ज़रूर करेगी। आप लोग एक चीज़ याद रखना, that Assam एक मिनी इंडिया की तरह है। असम में आज असमीज लोग हैं, असम में आज नेपाली लोग हैं, असम में आज भोजपुरी लोग हैं, असम में आज बंगाली लोग हैं, कार्बी हैं, आज दिमासा है, मिसिंग है, मोटोक है, इतने सारे राजवंशी हैं। सो असम में बहुत सारे भाषा All Karbi Anglong Sorkari Kangbura atum KAAC Authority Consultative Meet amei kangni pon. Ahokpet kethirthip ajakong lapen keklem pon bomjilang asai angdeng aputhak sitame nelitum angbong chethan chimum pon longlo. Lapen thu abangke kevangjilang sorkari gaonbura atum PPC ilitum keklem me an ma, keklem nang alang ma, lahai aputhak sitame nelitum dak chingvai ponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum kachiningri pon abang lahelo. Nelitum Sorkari Gaonbura Association ahin pen paklang abang lapulo. Nelitum Sorkari Gaonbura appointment Karbi Anglong Autonomous Council pensi appointment longlo apot, longle phelang patta keklem pen danglok, longle ka-transfer pen kadokave danglok sitame nelitum Sorkari Gaonbura pen ahin pen kepachini pon akenangsot pusi nelitum paklang pon. Athe longle phelang sitame kechepachoi, kechojor, kecholang pen penang an akesung nelitum Sorkari Gaonbura along atum kepho pon do. Kechojor cholang thekdunde, chinidunde, ha aphi pini chebong sai, chingchek sai apor lo tangte Sorkari Gaonbura atum aphan akesung arvak lok titi abang labang ke chokche. Lasi nelitum abang ke la Sorkari Gaonbura Association ahin pen nelitum paklang ponlo. Nelitum council aphan sita pachini ponlo. Je nelitum longle phelang abang abang ke compulsory mandatory binangji. Je nelitum Sorkari Gaonbura atum aphan pachini ponvek nangji, arju ponvek nangji, longle phelang patta klemji pulo tangte. Aphi thu abang abang ke government ahin pen ajat advertisement le pi pusitame, pini a programs do, isi a schemes do pu an sitame nelitum Sorkari Gaonbura Association lapen ke SGB atum aphan sitame laso kepachini mek tokjir pen isi pachini mek do nangji. Athe government pen ajat asai le deng pusitame Sorkari Gaonbura at jongsi kachini ason ave pulo tangte, ladak keklem kedam ketikuk dokokji. Athe kopine rong rup, komane keduk kelak aphan sitame avarsai kepiji pura Sorkari Gaonbura pen certificate ison bak tok pilok nangji pusitame, haladak a scheme a project tang kopipine avarsai government pen avarsai kipi sita Sorkari Gaonbura atum a knowledge ave kavedet ajoine nelitum sita Sorkari Gaonbura ahin pen pini tok pidun lok sitame itum katora dokok ati. Lasi department do-an sitame pini schemes project pen danglok kaprek kaprek sitame implementation kipi pen danglok la Sorkari Gaonbura atum aphan pachini mek abang dovek nangji, lasi la neli ahin, nelitum association ahin pen choningri ponlo. Lapen thu nelitum Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association atum non puanta itum kethirthip association aphan council along pen isi recognize kipi pon do nangji lalo. Lapen thu abang ke honorarium aphansi neli pudamji, honorarium ta non puanta Sorkari Gaonbura atum aphan nong nam pabat bepin lang, non ta 700 ansi nelitum chodengdun bom. Kaprek a district abang ke 9,000 an abang chodeng bom sita dak Karbi Anglong SGB atum ke non anta 700 ansi deng bom, lasi laso aputhak sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan sita neli choningri je ajat avarsai abidi pen sitame nelitum aphan honorarium pabatji aphansi nelitum choningri ponlo. লিখিত হিচাপত দিব নোৱাৰে, এইটো কোনো আইন নাই। যদি কোনোবা যদি এইবিলাক আপোনালোকে যদি বিশ্বাস নকৰে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে হাতত ধৰি পেলাই লগে লগে কাউন্সিলত লৈ আনক, ছেক্ৰেটাৰী ওচৰত। ইমানখিনি যে তহঁতে পাৱাৰ আছে, কিন্তু আপোনালোকে ফাংচনিং কৰিব পৰা নাই। সেইটো কথা কওঁতে তেতিয়া আপুনি কৈছে, "ঠিক আছে ছাৰ, যে আমালোকে পাৱাৰবিলাক" APHLC asong pen Hamren constituency public awareness kepadopon. Kengsang atum si pekpon nangji pusi la non BJP a-government atum abang laso akam asai abang si dengpon aphan bor-ipon bomlo. Pulo tangte itum methang ningke amuluk kekom piklang. Halatum aphan jongsi four seat pipondet pulo tangte, lake Sixth Schedule kapaboplo mati dei. Itum la 26 six ta itum si cherai lap nangpo pusi dak cherai lap noi pusi nangpulo dak Sixth Schedule along pen ke. Sita non dobom a-government non kacharipon a, itum a CEM akehai kacharipon a council, latum abang ke bang phli aphan abang ke itum pekpon nangpo pusi toklo, pubomlo. Sita All Party Hills Leader Conference pen ke Guwahati High Court pen ta alo chevan-etlo. Alo chevan-etlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum separate voter list, non council along komat masi EM, MAC kemanji ma, CEM kemanji ma, laso kangvai ke nangtum methang aron chesemar not pu nangputhulo. Council atum abang semar haihedetlo. Kasemar haihedet ke kopi apotlo? Alam abang ke non dobom ta bang kethom ke non tribal MAC do-etlo. Anke jongsi la jongsi separate voter list jongsi semar pulote halatum aphan than nangji. Halatum aphan jongsi voter list pen kethanlo pulo tangte, kangthanlo pulo tangte, alanglitum non tribal a vote bank alangtum damjuipo. Pipedet pu mati dei. Laso kapherelo, nang anta klem haihedetlo. Sita lake. Pini abirta ke lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ibom tame Hills Time Karbi Anglong, dome thakme, kurvangthu.